Tá Jim McGuinness ar ais ar an stiúir i nDún na nGall. Tar éis ísliú céime anuraidh, an éireodh leis ardú céime go Roinn 1 a bhaint amach ar a chéad iarracht? Nó tar éis dóibh Corn Mhic Craith a bhuachaint, an éireodh le Corcaigh teacht aniar aduaidh orthu i mBealach Féich? Bhí Conall Ó Máirtín agus Kevin Cassidy i mbun tráchtaireachta don choimhlint seo ó Roinn 2 den tSraith Allianz. Anois deis ag Corcaigh an ceann seo a chur isteach, curtha i dtreo imeall na cearnóige agus cúl faighte isteach ag Corcaigh. Is féidir arís le hEoin Doherty scaoileadh leis mar a rinne sé taobh amuigh den chos, seolta isteach aige. Darna, tríú pointe galánta faighte ag an duine céanna taobh amuigh den chos, seolta isteach. Scaoileann Thompson leis an gceann seo, Ciarán Thompson agus é amuigh i lár na páirce agus Thompson. Ní gá an cuireadh a thabhairt dó faoi dhó mar tá sé féin chomh cumasach céanna le duine ar bith eile ins an tír. Tosaí Rian McHugh, glacann sé leis an gcúl ansin agus tiontaíonn sé isteach aige agus cuireann sé an ceann seo seolta isteach ag Rian McHugh, sin scór den chéad scoith. Go raibh McHugh ag sleamhnú isteach aige agus seo iarracht taobh amuigh den chos leis an gcith seolta isteach agus arís pointe amach as an tulachán is airde ansin. Casóg Jones. Gan amhras, cúl agus báite isteach sa chúl. Luaigh muid é bomaite ó shin, Mulraney agus é ar shiúl as baile, go bhfuil contúirt ann. McAlwee ag tiontú isteach, ag smaoineamh fá dtaobh de agus ag tabhairt faoi agus seo á chríochnú thar an trasnán. Paddy McBrearty agus beidh sé féin ag smaoineamh fá dtaobh de. McBrearty ar an chiotóg, críochnaithe ag McBrearty ar an chiotóg, scrios déanta aige ar an eangach agus an ruathar fríd lár na páirce. Agus mar sin de, an chéad chluiche in ré Jim McGuinness anseo in 2024 i Roinn 2 den tSraith Náisiúnta Allianz agus sin bainte, an cluiche baile bainte ag Dún na nGall ansin. We're happy with the first half performance and our aspect of shooting defensively probably poor enough I thought we gave away 1-1 very cheapish there so something to work on of course. I suppose you're happy all the time when you're getting two points on the board to start the league off. You know there's always going to be defeats on the way but I suppose we're just happy with the two points and now we're Cavan now next and we'll be looking forward to that now next week.